E adeso vetro, plastica, latine, carta, cartone, umido. Ma sì, dai. Ma xe lo steso. Oh, ma cosa drio far? Ma digo, ma come ti te permeti? Almanco porta i casoneti, no? Ma par cosa go da far fadiga de portarlo fin i casoneti? Tanto se gavemo da esere incivili. Bravo! E se tuti fasese come ti? E se tuti fasese come ti? Ara che te go visto, eh. E se tuti fasese come noialtri? Bonanote. Comunque el to sacheto xe più grando del mio. No, no, go visto, ti ga butà un bel sacheto, eh, la sa.